babelaelwa ba bararo le rre mongwe wa mogwebi ba tlhokafala mo phulanong mono Gaborone. First stopper sa BDF 5 sa bomme se fenya sa Platinum Warriors mo motshamekong wa ligi ya Botswana basketball. Ndeke go dumedisa ke go amogela motho we tsona ke bidiwa Regional Richardson. Barongwa ba ba fapegileng ba ga tautona wa Namibia Dr. Nangolo Mbumba ba letse ba isitse molaetsa wa ditebogo go tautona Dr. Mokgweetsi Masisi mo boemong jwa puso ya gagwe. Fa rola molaetsa o me Christine Hobbs yo eteletseng pele lekoko la batho ba le bane a tautona Mbumba me Monica Gengos le balelwapa lora Gengob ga mmogo le batho ba lefatshe la gabo ba leboga tautona Masisi le mohumagadi wa gagwe go bo bane ba emenokeng le go ba go motsa morago ga go tlhokafala ga tautona wa pele Dr. Hage Gengob tlotla Mathabaphiri. Tautona Dr. Mokgweetsi Masisi o gorogile kwa Namibia letsatsi morago ga go tlhokagala ga tautona wa pele wa lehatshe leo Dr. Hage Gengob e le moeteledipele wa ntlha mo kgaolong ya Aforika go isa matshediso. Se ne se sa supihela botsalano jwa motia jwa mahatsho mabedi le tshwaragano ya baeteledipele ba mme go ne go kaya mowa wa tshwaragano bo ja mmogo le botlhokwa jwa go tshegetsana le go gomotsana ka nako e thata eo. Se lemogilwe ke puso le batho ba lehatshe la Namibia. The expression of friendship and brotherhood and sisterhood camaraderie has been tested between Namibia and Botswana. It has been during this time of bereavement. We have not enough words to express our appreciation and how you have come physically. You have put your resources at our disposal and you have also assisted us emotionally. These are unquantifiable values that you have shown the people of Namibia, and we are grateful. We did out of a genuineness and an affinity that we have for our two countries and people. Because many might not know that, leaders come and go, as I will not be here one day. And we build on what we found and what we knew of. There are traditions, oral and written, that speak deeply over a long period of time to the bond between Namibia and Botswana. President Gengob and I had a really warm relationship. Mahatso mabedi a dirile bontle thata mo ditirisanong tsa one go rotloetsa tirisano ya mahatsi mo kgaolong go godisa itsholelo le go dira ditlhabololo tse di sologelang molemo batho ba one. Motlhala o baeletsang go tsweledisa le go nonotsha ditirisano. Wants to take the boldest step in the spirit of Agenda 2063. And the only missing thing in that agenda was that removal of those borders. And we can do it. I'm really convinced. I want to continue on this. I really want to test myself, test our people, test the Namibians to see if we can actually achieve anything close to that. And I bet you our combined GDP would be enormous. And I'm here to assure you, Your Excellency, that the dreams and the aspirations that yourself and the late President had for the people of Namibia and the people of Botswana is going to be continued during the administration of the new leadership. Barongwa ba hapegileng ba goroga mono malatsi a le mabedi pele ga ba tsana tirelo ya segopotso sa tautona wa pele Dr. Hage Gengob se se tla bontshetsegeditswe ke puso ya lehatshe la Botswana go tlotla mogaka yo ka la boraro wa beke eno. Tlotla Mathabaphiri, BTV News, Gaborone. Lefatshe la Botswana le itlamile go tswelela le tseela go godimo ditshwetso tsa makgotla a ditšhaba tse di tebagantseng le tekatekanyo ya bong le tlhabololo matshelo a bomme. Tona wa banana bong metshameko le ngwao re Tumiso Rakgare o buile se ko phuthegong ya bo68 ya session of the Commission on the Status of Women CSW 68 e tsweletseng kwa New York ka pelo kgakololo. Phuthego ya CSW ya lekgotla la ditšhaba e simolotswe ka ngwaga wa 1946 ke lekgotla la Economic and Social Council ECOSOC
ka maikaelelo a go rotloetsa tekatekanyo ya bong le tlhabololo matshelo a bomme. Phutego e tshwara ngwaga le ngwaga mo New York. Teng fa Botswana o nna le teng go tsaya maele mo mafatsheng a mangwe fela jaaka dira ka diphuthego tse dingwe tsa mofuta. Ke gone go mo go re thusitseng gore be re kgonne go dira go tsaya dikgato tse di maleba gore re be re le ga re leng teng gompieno. Bogologolo ne go se motlholo go nna le bomme ba le bantsi ba eteletse pele. A ke go etelela pele mo pusong mo maemong a bokwaledi jwa lephata being permanent secretary. A ke go etelela pele o le mo maemong a bo-director within ministries. A ke go etelela pele mo go one maphata a harologaneng kana makalana a harologaneng a puso. Go a diragala mo nakong ya gompieno. Mo malatsing a lesome le bongwe a tlang maloko a lekgotla le makgotla ikemetseng ka nosi ga mmogo le makalana a dithuso tsa madi ba tla fa dipego ka seemo sa go nonotsha dithuso tsa senelaruri tsa go nyeletsa lehuma la bomme. Statement tsa rona as ministers di a be di ikaegile ka gore mme gone tema e leng teng re e leba ka tsela ntseng jang. La ntlha re le legatsa ra e kgotsogalela ka gore kana jaanong ga wa go bua le ditšhaba tse dingwe o tshwanela ke gore o bo ka bua with conviction ya gore mme le kgonne gore sengwe le se dire le kgonne go totoba mo tseleng yone e seng motlholo e dingalo e le gore go mo irwa dingalo ke rona re le batho. Re ka dikgang tse di le gaufi thata le pelo ya mohumagadi wa ga Tautona Mmene Masisi o tla nna teng go supa kgatelopele ya lefatshe la Botswana. O tla bua ka bophara gore ene sa seeletsang go bona se iragala mo gore re leke go tsholetsa bomme le bana ba basetsanyana, re leke go sireletsa bomme le bana ba basetsanyana le bana ba basimanyana. Re ka dira eng re le ga tse re dirileng re ga kae dikgoreletsi ke eng mme re ka dira eng gore re oketse mo go se e le gore ntse re se dira. Mohumagadi wa ga Tautona ke mampudi wa lekalana la UNAIDS la lekgotla la ditšhaba. Kgakollo, BTV News, New York, United States of America. Lephata la tsa tikologo le ne le tshwere thutopuisano le ba sepodisi sa Tšhobe go arogana le bone dikgwetlho tse di amang tikologo mo Tšhobe le melao ya teng. Mogolwane wa lekalana la tikologo mo kgaolong re Utsile Dikgang re ba itlamile go tshwaragana le ba sepodisi go ba thusa go tsaya dikgato kgatlhanong le bao ba ba gatakang melao ya tikologo. A re utlwe kitso teman. Lekalana la tsa tikologo mo Tšhobe le itemogeletsa fa ba dira molato ba saletse ko morago ka dituelo tse ba di lopilweng. Ke ka moo mogolwane wa lekanala la tsa tikologo mo Tšhobe re Utsile Dikgang a re ba batla go nna seopo sengwe le ba sepodisi e le tsela ya go leka go gagamatsa le go sala ga melao morago le gone go netefatsa fa go duelwa. Molao le one o na le ha e leng goreng re kgona go thela teng re le bodiredi ga gongwe e le gore tsamaiso yone ya go ka charge o se very competent mo go yone mme ne re dumela gore mapodisi ka gore they are tried and tested ba bangwe ba bone e nile di-prosecutor re ka kgona go ithuta mo go bone go na le melato e mengwe e leng gore gongwe ne re chargitse batho mme ba sa tla go duela so re dumela gore ga re ka bereka le ba sepodisi melato a go nna alo batho ba ka heletsa ba e duela. Ba sepodisi sa Tšhobe ba re ba itlamile go bereka thata le lekalanale go sala dikgetsi tsa bogologolo morago go netefatsa gore dituelo le dikotlhao di a diragadiwa. Go na le kgang ya di-case tse gongwe ba ka tswa gongwe ba na natso ba di sa hela di le ka go bone re re tse di ntseng jalo tse e le gore gongwe di padile gore gongwe di ka duelwa beng ba teng ba tshwere ba duela go mo goreng a ba tsise go mo goreng ba ka re kopana le rona ba sepodisi gore re ba thuse dikgang tsa go nnalo. Mapodisi a neng a laleditswe ba itumeletse thutopuisano tse ebile ba ne ba amogana maele a ka thusang. Re kgone go ba bontsha act ya bone ga ena le dilopole teng ke ne ke eletsa thata gore act ya bone e tshwane le yone ya bese ba ne thata hela tse tshwanang hela le bese hela gore sengwe le sengwe se siame le se ka thola re ya go makgoteng ra go kopa gore so se forfeited to the state ka gore tota dikgang tsa environment ke dio tse leng gore re tla re kopana le tsone gone ka go dikgaolong tsa rona ka so I have learned a lot ka lebaka la gone gore re kgone go itse gore mme gore re bereke sente ka re ka itomaganya le bone ba ofisi a dia gore kgone go dira tiro a rona sente.
lekalana la tikologo le rotloediwa go rutuntsha sepodisi sotlhe ka kakaretso ka dikgang tsa melao ya tikologo gore e re fa ba gagamatsa melao a bo ba itse se ba se dirang. Kitso Temane, Botswana Television, Kasane. Botswana Development Corporation BDC le sekolo sa ithutelo ditiro sa Botswana International University of Science and Technology BUST ba beile monwana tumalano ya go bereka mmogo mo go thuseng lefatshe leno go atlega mo maitlamong a ditlhabololo a go nna le ditsholelo e kwa godimo ka ngwaga wa 2036. Tumalano eo e tla tlhomamisa gore bobedi jo bo dirisa dipatlisiso le boranyane go tlhabolola mhama wa madirelo le go godisa dithoto tse di dirwang mono gae. Monica Stswaela. Tumalano e magareng ga BDC le BUST ke go leka go dirisa ditsompelo le dikitso tsa bobedi joo go netefatsa gore lefatshe leno la tega mo maitamong a lone a dithabololo. Mo nakong eno lefatshe leno le santse le le mo leetong la go fokotsa madi a la dirisang go reka dithoto kwa mafatsheng a sele. Ka jalo tumalano e ta bayang kwa pele go godisa seemo sa madirelo le dikgwebo mono gae e lejwa e le konokono. The scope of our Memorandum of Understanding outlines various areas of collaboration aimed at harnessing the power of research, innovation, and entrepreneurship through joint activities such as proposal ideation, commercialization of research outputs, and screening of prospective licenses. We aim to catalyze the translation of knowledge and ideas into tangible economic value. We are happy to be joining hands with BDC at this stage because we are certain that it will lead our innovation to the relevant industry pains for us to investigate and design fit for purposes as solutions. We have a desire to become a hub for industry. I've already talked about creation and creativity, especially through local manufacturing and innovative technologies. Professor Totolo a re go gontsi mo go ka dirwang go atega jaaka go dira dithoto tse dingwe ka letswai le magala a fitlhelwang mo nagae. One of the things that really worry me as a CEO ke re na le letswai le le kana-kana mme re nna re le pela mo tereneng le a go gongwe e be ba go le tlhatswa e be re rekisetswa bo chlorine, sodium hypochlorite, detergent, so many of these things. This is big industrial scale. It's huge industrial scale. And we have to challenge ourselves and say, but why is it that water utilities have to spend millions of kula buying the sodium hypochlorite when we can actually, it's a very simple chemical process. Mo nakong e sa fediseng pelo bobedi jo bo tla nna le dipuisano le gone go itsise Batswana ka mananeo kgotsa ditiro tsa ba tla di tshwaraganelang. Monica Stswaela, Botswana Television, Gaborone. Batsadi ba sekgontshwane sa Mabontle yo gapileng tlotla ya go nna Miss World Africa le Segochombo kwa khaisanong e sa tswang go wela ka matlhatso ba go rogile mono gae go tsweng kwa lefatsheng la India ba ne ba ile go ema ngwana wa bone nokeng go makgaolakganyeng a Miss World. Bana le sabe ka go farologana ba ne ba amogela ka lerato le boitumelo kwa lebaleng la difofane la Sesretsakgama International Airport. Batsadi ba Gachombo ba isitse malebo kwa Batswaneng go bo bane ba eme ngwana wa bone nokeng. Ra modimo ke ne o itsintse tsothe tse di diragalang ke ne o laolang tse tsothe diemo tsothe o laotse diemo tse tsothe go diragala bona ntsa itse gore ngwana a rona lebelo la le sianang o ta go tsa position mang mme seo ke se leboga thata gore e le ruri ga ra tsamaela le hela re tsile ka sengwe sa se tsele se se bidiwang go thwe Mrs World Africa re leboga thata gore ngwana rona a ba kgonne go goroga teng ko a re nne gore re nne le trust ya gore motho o ka kgona go dira se siame gore se ka ra ema go ithela bangwe ba se ba thagotse e be re ha re se re bona e le gore e ka re yana ke gone go siame e be le gone re batang go joina because I think le gone mo go ira gore bana ba luise because o simolla le gore wa sokola wa bana ha ne le gore a simolotse go na le madi you'd find that then they're able to do bigger things because bo bata ba go santse go ntse go na le madi. Mo parlamente wa Lerana Maunatlala Restabelo Mudukanele
o rotloeditse banni kwa dipolaseng tsa Sherwood go nna ba itshidila mmele go lwantsha malwetse a sa tshelwaneng. Re Modukanele o buile seo ko letsatsing tota la itshidilo mmele le go itlhatlhobela malwetse a a farologaneng kwa Sherwood. Pego ka ke ipidile ga o lebale le koketso Ramontsho. Sherwood ke lehelo le le mo thuli bloko kwa go hithalwang dipolase ka go harologana. Babereki ba dipolase tse ba ne ba etelwa ke lephata la botsogo ga mmogo le mopalamento wa kgaolo go ba isetsa ditamelo le go ba rotloetsa go tsaya botsogo ja bona ka thoagano. Ka le supile gore le tsana ko dikole le tsana ko kae le tsana ko kae. Ke batla go le rotloetsa gore gongwe mo gongwe re ete re boela to the basics. Bogologolo ne re na le batho go ke bo family welfare educators ba ba neng ba tsena le lwapa le lwapa ba ke soloela gore le mo dipolaseng kana go eo bana ba goroga. Ke batla gore ga le tsere dikgang le ba le tsaya dikgang le bone kganye ke buile le maloba ko parlamenteng ke bua le Dr. Dikoloji ke moraekere ga gongwe ga re boele ko marakanelong ga motho a ka dirisa mahoko ao re bone gore ke se ne se re berekela nako eo se le gore gongwe re santse re ka se tsosolo sa mmalona gongwe sa re berekela le bomme mamoleleko. Go ne mo letsatsing le bangwe ba nni ba supa fa ba lemoga botlhokwa ja go itlhokomela mme ba supa fa ba ithutile fela thata. Re ntse re o tshwere re tisa ditamelo mo ba ga rona mo thuli block ka gore ke batho ba shotang ditamelo thata kana ditamelo di kgakalanyana le bone mme di le kgakala yana bothata e le transport ya go tswa fa go ya go ditamelo di leng teng. So ka go rialo ba ga isha re tholeng ha re tere tse ditamelo ke gone hela otherwise re dirisa football mo totegile go pula crowd gore tere re kgobokane gone ha re thole le batswa ke le tswa le gone gore go nna teng ga gago ke go ta go motivate go go supa yala gone gore tiro re etsala go godimo go le kae ha rena le ditse ba go ba botsogo ba supile fa ba ta tswalla ba rutuntsha banni ka botsogo bogolo jang kwa mafelong a kgakala le ditamelo. Ke ipidile ga go lebale Botswana Television Thuli Block. Dipego go tswe mo metsweding ya dikgang di bolela fa go letse go nnile phulano e mo go yone batho ba le bane ba latlhegetsweng ke matshelo ko phase 2 mono ga boroni. Dipego tseo di tswelela di supa fa banna ba bararo ba ba tlhokafetseng ba ne ba leka go kgothosa mogwebi wa motswakwa yo ka maswabi le ene a tlhokafetseng mo tiragalong eo. Lentswa dipego tse di sa tlhomamisiwa ke ba sepodisi go supiwa fa babelelwa bao ba ne ba setse monna yo wa mogwebi morago fa ya kwa lelwapeng la gagwe. Ba BTV News ba santse ba emetse sepodisi sa Botswana go lekodisa setšhaba ka tiragalo e. Mothoetso pego yo re tla nna re ntse re tlhomile leitlho gore re tle re go e batlele re go itlhotlhomise ka botlalo mme re go itlhotlhomisetse ka botlalo mme re tla go e neela jaaka re tla be re e neelwa ke mapodisi ka nako e batle ba re e neela ka yone. Mme a re ga kwa go rialo a re di tshwarele gone foo ga go tsa sekgwadi a latela kgantse jana ka nako e roba bobedi tsa metsa mo kitseng. tla tse go lebogere tsekana monona o le mongwe fela ga o tabole kgobe mothoetso madume dumela a re dume serota ka tsa metshameko ke dimo sha kgomo metsone tsa re setlhopha sa bomme sa BD5 se fentse sa Platinum Warriors ka dintlha tse masome a ferang bongwe le borataro go tse supa mo motshamekong wa ligi ya Botswana basketball ya borwa o neng o tshamekelwa kwa Baisago University ka tshipi a rutlwe ka tlhego kgakole. Makgarejwana BD5 ba sale ba tsa taolwa motshameko mo katareng ya ntlha ba tlhasela ba ba magorogo masha mo leking e Warriors kgapetsa mme ba kgona go baya motshameko kgakala le Warriors ba ba etelela pele ka dintlha di le 20. Bomme ba Warriors ba ne ba leka go ikarabela ba nosa dintlha tse 4 fela bomme ba masole ba oketsa ketapele ya bone go netefatsa fa ba fetsa kotara eo ya ntlha ba eteletse pele ka dintlha di le 25 go tse 4 tsa Warriors. Mo kotareng ya bobedi la boraro bomme ba ga mokatisi Israel Mophato ba tswelela ba tsabakela mme ba fenya kotara tseo ka bobedi ka dintlha tse di 26 go lefela le 23 go lefela ka tatelano eo.
BDF Ladies ba ne ba tswelela ba supa fa Warriors e se balekane ba bone ba ba tlhasela go utlwala go fitlha ba fenya kotara eo ya bofelo ka 22-3 go fenya motshameko ka kakaretso ka dintlha di le 16 go tse supa tsa Platinum Warriors. We need to win each and every game that we come across. Sometimes unfortunately we lose, but today it's a very small team that just arrived this season. So the result, yes, I'm good with the result because teams that compete and on. So teams like this one, I have to beat them like I imagine. But I'm not impressed at the margin because I wanted to jump over 100. It's a tough game playing against BDF for the obvious reasons. We are new in the league. Our team is really like in chan. Most of the girls, they haven't played basketball except 2 or 3 of them. So no, it's a learning game for them. Our idea is to come here and show up every day and play until we get there. That's the plan. Mo metshamekong e mengwe ya liki eo e tshamekilweng ka mafelo a beke e le ya borre, Warriors e fentse Troopers ka 49-47 fa Botho Saints yone e faphile ba isa go 54-48. Mo motshamekong o mongwe wa matlhatso BDF 5 e fentse Dolphins 89-70 fa mo motshamekong wa Sontaga UB Ralix e fentse BDF 5 101-79. Kwa go bomme, Dolphins e fentse Elite 54-50 fa Police 5 e faphile UB Ralix 65-30. Katlego Kgakole, BTV Sport, Gaborone. mogolwane wa setlhopha sa setšhaba sa tennis nonofo o thusitse a re lefa setlhopha seo se sa kgona go itlhokoletsa dikgaisano tse di tsweletseng tsa African Games kwa Accra, Ghana se le mmogo fela o dumela gore dikgaisano tse ba ntseng ba phadisana mo go tsone ko mafatsheng a sele di ba file ipaakanyo e maleba. Lekgotla la Botswana Tennis Association le rometse setlhopha sa batshameki ba le bane go ya go phadisana ko a rutlwe Victoria Dikgang. O thusitse o supile fa ke lebogile monna yo e le ene fela le mogae mme a tsweletse ka ipaakanyo fa Maknawa le Chelsea Chakanyuka ba ntse ba le kwa Aforika Borwa ba phadisana mo kgaisano ya World Junior Tennis Tour J100. Denzel Setso ene o ko lefatsheng la America mme o nnile le sebaka sa go phadisana mo kgaisano ya The Battle of Boca. Nako tse tsotlhe tse ba traina gone mo gae coach tsa bone di gone mo gae kwa ntle ga Denzel Setso ke ene le gore gongwe kwa ntle ga Botswana. So nako yotlhe ba ntse ba traina gone mo gae ba ntse ba tshameka di-tournament ba tswa gone mo gae ka February ba ne ba le ko Egypt ba tshameka Africa Junior Championships under 18. So ba boela hape mo gae ba tswela ba traina go itheleng last week yaanong ba ya ko Potchefstroom ba go tshameka tournament yone e le gore ba mo go yone gompieno. Tumelo a rona ke gore training ba nna ba e dira nako tsotlhe. O thusitse a re ba ipetse selo sa gore bone jo bo gore ga ko di-quarter finaleng tsa Africa Games. But you should remember that this game is going to get the qualifier for tennis for the Olympic Games. So bo ska khamala gape gongwe bona ile gore yanong ba tshameke gongwe re bile selo sene se mbo ba ile gore ba tsamela ko pelenyana ka gore gona le motivation o mongwe o motona gape le ga bona gore ba ile gore gongwe o wina tournament ko side ya bo mmela bo rota ba iponela phata go ya di Olympics. Setlhopha le mokatisi Petras Molefe se solofetse go kopana se le mmogo kwa Aforika Borwa pele se le ba ko Ghana ka mosopologo kwa se tla simololang go phadisana kgwedi eno le 15. Victoria Dikgang, BTV Sport, Gaborone. Mokamedi wa dikgaisano tsa bowling kwa lekgotleng la Botswana Bowling Association ba Ben Balendra o itetse legofi ditlhopha tse di neng di le kwa dikgaisanong tsa Francistown Major Bowls Tournament go supa bokgoni le phadisano e mashetla ka seo se tla ba thusa go tlhotlha setlhopha se se popota se se tla emelang lefatshe leno kwa dikgaisanong tsa mafatshe a rutlwe Karabo Sebele. Kgaisano eo ya letsatsi le le lengwe e ne e ngwekile ditlhopha di le 5 e leng Gaborone Bowls Club, Orapa Bowls Club, Janeng Bowls Club, Silibe Phikwe Bowls Club le ba tshegetsa kgaisano Francistown Bowls Club ka maikaelelo a go tlhotlha setlhopha se se popota se se tla emelang lefatshe leno kwa dikgaisanong tsa mafatshe ga mmogo le go rotloetsa neelano ya motshameko gareng ga batshameki. Through these tournaments, we are also able to see the players' abilities.
how they fare on different environments, different leagues, and able to select our national squad from those tournaments as well. Morago ga phadisano e mašetla setlhopha sa Selebe Phikwe C sa supa fa se ne se ipankantse botoka se wetsa kgaisano se le kwa setlhoeng se kokoantse dintlha di roba bongwe morago ga motshameko e le meraro go ikgapela 4,000 pula. We were playing very competitive team. In all the 3 games, we actually played our best. Maemo a bobedi a gapilwe ke setlhopha sa Johannesburg ka dintlha di roba bongwe mme ba atsiwa ka 3,000 pula. Le bo setlhopha se ne ke tshameka le sone maitsho. Tota se re kgonne gore be re kgonne go tsaya position to re kgone go buisano ya rona. Re le setlhopha ne re buisana ne re lana ne ba kgona go tsaya ditaelo tse ne ba di neela ka ga go tshwanetse. Orapasi e feditse mo go a boraro ka dintlha di le 6 mme ba lebogiwa ka 2,000 pula. So we knew gore ga go na thata but at least ke dumela gore we up to the task. Setlhopha sa Gaborone se weditse kgaisano se kokoantse dintlha di le 6 go atsiwa ka 1,000 pula. We played well, we won the first game. The second game we lost very closely, like 2 shots. And then the last game I said, guys, let's enjoy. If we lose, we lose. Morago ga kgaisano e, go tla tlhophiwa setlhopha sa setšhaba se se tla emelang lefatshe leno kwa dikgaisanong tsa African States Championship tse di solofetsweng go tsenwa ke mafatshe a roba bobedi kgwedi ya Lwetse e le 23 go fitlha e le 28 bobedi kwa Orapa. Karabo Sibili, BTV Sport, Francistown. Setlhopha sa AFMEC Beast se letse se tota se kwadisitse phenyo ya sone ya bobedi ya monongwaga ba sena go kwadisa dirane di le 136 kgatlhanong go tse 135 tsa di-Free Warriors seo se ba dira ba fenye ka diwikete tse 7. Motshameko o wa metseletsele ya metshameko ya banana ba dingwaga tse di kwa fa tlase ga lesome le boraro ya Nashua Night Series o ne o tshamekelwa kwa Broadest mono Gaborone le Diapoloko o na le ko Warriors ba lathakatsweng ke motshameko wa bona wa ntla wa ngwaga kgathanong le setlhopha sa Noble Kings beke fetileng e nnile bona ba ntla go beta mme ba kwadisa metabogo e le 36 morago ga di-overa tse 5. Makawana ao a ka fa tlase ga mokatisi jwa ga Mike ba tswelela ba supa botsipa jo kwa godimo ba kwadisa dirun tse dingwe di le 135 le go kwadisa diwikete di le 6. E rile ba ikarabela mo tikologong ya bobedi. Beast ba tsene mo motshamekong o ba ikiteile sehuba morago fenya motshameko wa bona wa ntlha ba kwadisa dirun di le 41 morago ga di-overa di le 5. Makawana ao a ka fa tlase ga bokatisi jwa ga Alex Chingonza ba kwadisa dirun di le 12 ba fenya motshameko ka karetso ka dirun di le 136 ba sena go kwadisa diwikete tse 7 go netefatsa fa ba kwadisa phenyo ya bona ya bobedi ka tatelano monongwaga. My thought on today's game is we lost the game and I think we didn't put a good score on the board, though we tried to defend it. But we lost the game. But I think the next game we're going to bounce back and I think we're going to win. Before, I would like to thank Nashua for giving this opportunity to the young kids. And I would like to say for the view, from my perspective looked like a good game. Yeah, we were playing accordingly to how we practiced. So I think it was a good game for me. Kyle o na tlhopha jaaka motshameki wa gaisitseng a sena go nosa dirun di le 40 le go ntshetsa ntle ba le 5. I think our fielding was amazing with Devon, Josh, Declan, Nathan, me and Ali bowling. Amazing. And with me taking 5 catches, 1 hand. And our batting was amazing with Devon scoring the last 4 runs and with me scoring 40 runs. Metshameko e ya Nashua Night Series ya tswelela gape ka la botlhano. Lydia Poloko, BTV Sport, Gaborone. Ka gore lo tsena go ya bosupa di ba khutlo go nefa tla ke leboge jalo morwa re buinelo ntshole o neng a rona jalo ka puo ya diatla re bo gape ka tsa nako ya boroba bobedi e le ka leleme la sekgowa tlholantso bereka ka bonatla bonoko pila le botswerere.
tshwanetse gore go thibile ka bontlhabongwe mafelong otlhe a lefatshe leno ka kgonagalo ya pula ya phefo le kgadima mafelo mangwe mo kgaolong ya gantsi kgalagadi ga mmogo le kgaolo ya borwa mo mosong re soletse gore go kutlwatsa go le mogote mafelong otlhe a lefatshe leno mme tla re mo tsamayng ya letsatsi go tla kutlwatsa go le mogote thata mo dikgaolong tsa gantsi kgalagadi borwa botlhaba kgatlheng kweneng le gare bokone botlhaba ga mmogo le kgaolo ya tšhobe ka selekanyo sa mogote magareng ga 36 le borataro ga ko 38 ko kgaolong yang gabe re soletse go kutlwatsa go le mogote o feteletseng wa selekanyo sa 31 setšhaba sa kolla go ikela tlhoko mo mogoteng wa nameng lefatshe leno ka bophara ga re leba tsatsi la boraro la labone re soletse gore o bo go thibile ka bontlhabongwe mo dikgaolong tsa borwa botlhaba kgatlhe le kweneng mo go tla ikutlwatsa go le mogote o feteletseng mo dikgaolong tsa borwa botlhaba kgatlheng ga mmogo le kgaolo ya kweneng ko kgaolong ya gantsi re soletse pula ya phefo le kgadima mafelo mangwe ka tsatsi la boraro go ikutlwatsa go le mogote thata ko kgaolong ya tšhobe re soletse pula ya phefo le kgadima mafelo mangwe ka tsatsi la bone fa ko kgaolong yang gabe go tla thiba ka bontlhabongwe go ikutlwatsa go le mogote o feteletseng ko kgaolong ya legare le bokone botlhaba re soletse pula ya phefo le kgadima ka tsatsi la bone go ikutlwatsa go le mogote o feteletseng mo kgaolong ya legare